very, very close between 2, 3, and 4. Australia, USA, Indonesia, and Canada very, very close there as they are racing towards the finish line. It's a 1,000-meter race. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships 2023. It is a grand final, and we've got Ukraine, USA, Indonesia, Canada, China, and Thailand charging across the line, passing the 2-minute 30 mark. And we've got lane 2 and lane 3 very, very close together there. USA and Indonesia. ตอนนี้คุณยูวานครับก็บอกว่าการแข่งขันในรอบนี้ครับเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศครับในประเภทของ Standard Boat ครับพรีเมียมมิกครับก็เรียกว่าฝีพายผสมทั่วไปครับ20ฝีพายครับเป็นการดวลกันครับระหว่างทางด้านของในลู่ที่2ครับอเมริกาครับเจอด้านของอินโดนีเซียครับแชมป์เอเชียครับแต่แคนาดาครับก็แรงแซงมานะจีนก็เอาไม่อยู่แล้วทีเนี้ยดูกันเลยเอาละโว้ยและตอนนี้ลู่ที่3ครับจับสายตาดูอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียเริ่มแซงขึ้นมาอินโดนีเซียเลนทีเอาละจ้าแล้วแซง USA ซึ่งอยู่ในลู่ที่2หรือว่าเลนทูดูดิว่า USA จะทำได้ไหมแต่ว่าเบอร์3เริ่มแรงเบอร์4เริ่มแรงขึ้นมาในนามของแคนาดาIndonesia looking dangerous as they go into the last 200 meters. Lane 3, lane 2, lane 1. This is going to be close, exciting stuff towards the finish line. We've got lane 3 currently in the lead as they are picking up speed. ระยะสุดท้ายระหว่างเลน2เลน4เลน3เอาละไว้จะเป็นไทยIndonesia with a good lead. USA and Canada coming up very, very close for second and third as Canada and USA fighting it out for second place. Indonesia first. USA and Canada close across the finish line. China and Thailand. We've got lane 1, Ukraine coming to the line, closing off this grand final at the 16th IDBF World Dragon Boat Championship. ที่ว่าแชมป์เอเชียตอนนี้ครับเป็นแชมป์โลกแล้วครับโอ้โหเอาแล้วไงล่ะที่เคยมาพังงาดที่นี่แหละครับสนามตอนชิงแชมป์เอเชียครับมาเอาแล้ว Very, very great, a very good race there from the Indonesian team. Looking strong from out the gates. USA, Canada chasing hard, but Indonesia stronger than the rest. เอาแล้วครับต้องบอกว่าตามสายตานะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับทางด้านของอินโดนีเซียครับต้องบอกมาแล้วครับนี่ครับอินโดนีเซียครับ Indonesia, United States, Canada, China, Thailand, and the Ukraine. โอ้โหครับทีมชาติไทยของเรามาอันดับที่